ima ya rre Osaro. Koyọ. Emọ mẹ che, dọmọ. Sa ẹhẹn. Dia vbe vbo? Ẹ vbe ya ma ghẹ a rre nẹ. Ẹ nọ. Ọvbokhan ni wo, ọvbokhan ni wo tie rre. Iya, emẹ ma ta miẹn nẹ, mẹ gu irẹn guan nẹ, even very soon, iran to rre ban. Ẹ khian kpẹgbe because a kakabọ even izọmọ kọ wa nọ. Ya ye ghe ọ de ya, ẹgbẹe ne u ka mu nẹ dede o. Ẹ o, wẹ a bẹghe ọna because mẹ rẹn ne uwẹ, evba ne uwẹ, ẹ ne uwẹ na gu mẹ gu vbe last season. Ọna na, ẹ o, imose nọ gan, ẹ ye evba. Ẹ wa de yọ yẹn mi. Ii, okhuo ni ẹ, wẹ a bẹghe lẹlẹ nọ, ẹkun wẹ a ka wa bẹghe gbe wo wẹ. Then you wẹ rẹn wẹ emwi ru wẹ, evba ẹre ni. Let me trust you. Ẹmwata, very soon. Ẹ sẹ 5 minutes. Ọ, imose a to rre ban because mẹ khama mẹ rhie the location nẹ. Ọ, iran la bus rre ban. Very soon. You understand? Na khẹ because when mẹ ya mẹ wẹ mẹ ka zẹgẹ do inform wẹ nẹ. You understand me now, so that wẹ mẹ ke na vbe kpa yẹn. Uwu owa rre, ẹ i nọ. Etuẹ baba, wa tọ. A ye vbe kpẹ ọvo. Ẹhẹn, ni ghẹghe, ni ghẹghe, ni ghẹghe baba. Ẹhẹn. I khian nọ. Oyọ. O, imose nọ ga. Ose. Atọ. Che, atọ kpẹre. Musa. Ọ rre nẹ. Ina wo khana hia. Ẹ nọ. O, da kevbe. Ọna imose nọ ga. Do da kevbe. Because irẹn wẹ ya mu ẹre, ya mwẹ hope vbe na yi na. Eni sẹ, eni ma tota, Musa, tota, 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 Musa, wẹlẹ ke tota yi. Ya tota, baba. Koyọ. Iwe nu gbẹ guan, ẹ mẹ Koyọ, wa tie wẹ yi. Imose. I ka tama, baba. Imose nọ wo mwẹ. Imose. U ye fian yi. Ii. Imose gbose. Dọmọ. Koyọ, ọ bokhian. Iran wẹ sẹ. Musa, ma lẹ nọ nẹ, ya nọ nẹ, ya nọ nẹ, ya nọ nẹ. Ẹhẹn, baba. Ma lẹ nọ nẹ. You put that kuma sa vilo. No, anything soft, you know. Anything soft, you know. Ugele soft. Okay. Ugele soft. Koyọ. Dọmọ. Iyo ẹ. Koyọ. Oh, sister Mose, wa tọ. Ọ bokhian. Ọ bokhian. Na ya nọ bokhian na nọ. I hope, glass cup. Okay, we did. Koyọ. Mo Mister Ogie. Mo Mister Ogie na kha ni. Wa tẹ wẹ. Mo Mister Ogie na kha ni. Wa tẹ wẹ ma. Nọ ma rẹn mwẹ vbe na. O ye tọ da ni. Sister Mose. Wẹ sẹ. Okay. Wẹ sẹ. Koyọ. Ẹ wọrẹ emwi ya ne u gualọ. E ya fo obọ. Che, u bẹghe ẹre. Ogbo Ogie wẹ ye na. Ogbo Mister Ogie, ẹ Ogie na. You will go home smiling, don't worry. Sister Mose, wẹ gha khama wẹ wẹ chairman mwẹ. Ọ, egbe ra na, ẹyin wa wẹ ẹmwẹ ẹn. Ẹhẹn, ọ ya mwẹ wẹ okay, ne uwẹ ka do miẹn nẹ. I hope wẹ chairman mwẹ, ẹko vuọn nian. I'm happy. I'm happy. Mister Nọba. Baba. Okpia. Wa. Ogoyọ. Ẹkpọn khin, baba. Eri wa ya gualọ ẹsẹ. Eri ọghọ ne uwẹ nọ wẹ. Eri wa ya gualọ. Because ọtẹn ima ni nọ kẹ ghẹ ogieva wẹ. Ọnii ọkpa wa problem ẹzẹ wa, yọ, yọ, ke mu gbe wa ye, because emẹ ni do agbakpan ji mọ wẹ. Yes, yọ, yọ. Ọgbakpan ji mọ wẹ. Awẹ fe, ọ wẹ irẹn fe. Ọgbakpan ji mọ wẹ. Ọ wẹ irẹn ga. Yes, yọ, yọ. Aba kẹ, che, gari ọkhuẹ. Gari ọkhuẹ. Gari ọkhuẹ. Sister Mose, yemi, ọ wa ye. Ọ wẹ chairman ye. Ra mẹ nọ, ọ zẹ ẹghọ mẹ ma gbe mẹ. Yọ wẹ yẹ mẹ. Ni wọn fi nọ kere ghẹ. Ya wo ba, ya wo ba na do. Ara gbẹn rẹ ọsẹ tó gbẹn na ya ye. A wo ba na do ladian ghẹ. Ma vbe ya. Mu na ya ka wa rre evba yọ ẹko nẹ. Wa tọ, baba. Ka wa rre evba yọ. I ka khama na wẹ ọ rre etiẹn khian ghọghọ. Ya rre evba yọ ẹko, ẹko wa ya wa gie, vbene ẹko wẹ, ya wa gie, ya wa make sure wẹ ẹko vuọn. Ko yọ. Ọmọ, let me take my, ni this motor na ladian because, Okay. Na ladian. Wọ́n jẹ́ ti mú wa rí bẹ́jẹ́ lọ yan. I vbe tama nian. Sister Mose, a sẹ evba ni irẹn gha rẹn wẹ ẹkpẹn irẹn dekun. Ya khin. Sister Mose, wẹ gha tama wẹ na wẹ, chairman nẹ, ọga nọ. Ne wẹ ke zizizi, because evba ne ọ khẹke. rẹn, because ọkpa gha rrọọ vbe ẹdẹrriọ ne ọ wẹ ne I vbe mu rre, ọ wẹ ọnii mu egbe, ọ wẹ kevbe na sia wa wẹ. Ẹhẹn, na wo ke ẹmwẹ vbene ọ ye, ọna na, ya settle down position rẹn. Ẹ na ru ke ne I mu wẹ a dee ne I ke na do ghẹ dẹ chairman nẹ dọ khọe. Wa be am so, wa look nice. Oh, Osa wẹ sẹ. But of this sha. Ẹ ji ba, ẹ ji ba wẹ zẹ rriọ khuẹ rriọ. Ẹ o wẹ zẹ rriọ, wẹ zẹ rriọ khuẹ rriọ khuẹ, ẹ te gbe a wọ wẹ. Imẹ a dẹ, e dry bag mẹ hia dẹ ne khian ya mu emwi eso rre ugbẹ wa khian mu. Wẹ ya wẹ chairman mẹ ni ọga nọ. Nosa. Baba, ẹhẹn. Ọchẹ. Ọma. Dọmọ. Dọmọ wẹ. Okay, sir. That's my chair. Dọmọ. Uyo. Dọmọ, dọmọ. Wa tọ kpẹ my chair. Gẹlẹ, gẹlẹ vbe ye. Ẹ nọ. Ya ni wo. Oh, imose gbose. Ọna ifi ne sọmọ nọ, ifi ne sọmọ kọ. Nosa. Baba, wẹ ni theology. Gẹlẹ, gẹlẹ, gẹlẹ. Wa tọ kpẹ inọ wẹ. Nosa, Nosa na. Isi gha na hin. Imẹ ghe ọna ya miẹn na mu rre. Te gbe wọn. Osanobua. Ọna wa wẹ, ọna i wa la ekhọe na. Ẹ ne ọ ya mu rre ẹdẹrriọ, ne ọ ye na ghẹ asikpa ka. Iye yẹn kue ya mu gbe ẹdẹrriọ, ma iye. Ẹ? Ọ ma ni ya vbe gberra nẹ. Imose gbose nọ mẹ. Imose gbose nọ mọ. Baby. Yes, dear. Wẹ a wo dẹ? Iwe rhọkpa. Ọga. What is it? Awẹ ma wo mu vbọ khin? Dear, you know what bother my mind. What was bothering my baby? Eh? What is it? You only change your wardrobe. And you only change imoto mẹ. When imoto mẹ ni ke lu ẹn for years now. So the latest Jeep no wa run now. What you are on my mind? Just that. Enosa ma khama wẹ gbe awọ ọmwa ne imẹ hin. Eh? Just that. You want to change your wardrobe? You want to change your car? Yes. Account nu lori ye lu ẹ. Nu ri mẹ lẹ dee. All right, no problem. You want to change your car? You want to change your wardrobe? That will so when you are with Mr. Ogie. Eh? Ma ya ye wẹ ne Osa gu ẹre guan. Ẹ akpa wa ni hin. Check your account balance. Wow. This is beautiful. Oh, thank you. I'm grateful. Thank you. You are happy now? Very much. I'm happy. Very, You are happy now? Oh, yes. Very, very happy. Yes, sir. Igbo garo wanyo. Na so. Okhuo ne ma gele yẹn mwẹ. Igbo garo wanyo. When you are with Mr. Ogie, you don't frown your face. Money will bullshit rolls. Okay? Salute, honey. Thank you. I'm grateful. And more to that, we are going to spend our weekend in France. We are going to spend our weekend in Paris. You don't mean it. Yes, Igwe, Igwe no sa guan nẹ wẹ ne ọ book weekend vbe Paris hotel vbe France. Wow. Yeah. That is lovely. Ooh, France, here I come. This is just the beginning. This is great. This is just the beginning, baby. Okay? Just be happy. This is just the beginning. That is lovely. Thank you. I'm happy now. So where is the job now? How is your business going? It's a business here. This is time to spend money. This is not type of business. Wow. This is time to spend money. I have a lot of money. Igho ni mẹ, ọ ye na ghi tissue, ọ tan wọ. Ẹ ti fo. Ẹ ti fo, so count yourself lucky that Very, that's my name. That you are with me. I say, now. I'm the lucky woman in the whole wide world. All you need to do for me is you make me happy and I will make you joyful. Okay? I will, I will, I will. Ne I do tie Musa, do ye gele, do book a hotel ni. Because I want to spend my weekend with you in France. I don't want anybody to disturb us at all. Uwẹ khama ruẹ wẹẹ, ẹtin mwẹ nọ ne ọ sunu vbe owa na, I rẹn obọ vbọ, I ma rẹn ọkpa, I ma rẹn eva. Ọtẹn mwẹ ne ọ dẹ ne I ghi mu uwa rẹn, rẹn ọwa ọsiamẹ ne ọ si uni, rẹn ọwa ọgbeti ne ọ rrọọ. Brother, ẹmwẹ wẹ a tama mẹ, ne imẹ ma rẹn rọ, mẹ rẹn wẹ, wẹ gu iran rre ne iran ye ni. But emwi ne ọ i do change mu uwa vberriọ ne mẹ ma understand. Egbe wa wẹ mẹ. Mẹ ma understand. But imẹ a ti vbe wẹ ne zọ emwi wẹ ọtuẹn nọ. Ọtẹn mwẹ vbe nọ, but wa wẹ esi vbe esi kẹ egbe azo vbe ra vbe ye. Ne u vbe gu ẹre guan. And ne u vbe gu emọmi guan. Ẹki ne do na ghi ma. I te ya, sokpan ọkpa nọ, ẹmwẹ mẹ vbe obọ nọ. Ne uwa wa wọn eba, wa ye sokpan ọkpa wọn eba yọ, iye mwẹ wa sa. Imẹ nọ, I wa sunu, udu ne ya wa sunu. But imẹ ghi le erhunmwu Osanobua ne ọ sẹ ọfurre ye ima ne ọ sunu na. Emwi ni khama wẹ. Wẹ ne mẹ gu wẹ dẹdẹ gu iran. Igue baba vbe yẹn. Wẹ dẹdẹ rre ne iran ye ni. Sokpan ọmwa ne ọ sẹtin gu iran guan, sẹtin iran ghi rhie ẹmwẹ ne baba ta na. Ọmwa ne ọ sẹtin gu iran guan. Wọ ghi, wọ okpia ne ọ rre owa na. Sẹ ne u gu iran guan. I wa la rọ sare mẹ. Because mẹ a do lele irẹn vbene I ya ru ni, owa na, erhẹn ọ khian ba wẹ. Sare mẹ na khama unu wẹ calm down, wa sẹ ẹre. Agbọn ne ọ wu, wa sẹ ẹre, u wa sẹ ẹre. Ẹrhunmwuda ẹtin ne ọ ghi ta nọ. Wa ku sẹ vbe ma wan dee, a wa ku. Mẹ ye emwi ne ọ sunu. Wa fi werriẹ okua, wa, e love ma wa mẹ ne egbe, wa fi lẹ ya ye owa. So wẹ calm down. Osanobua wẹ emwi ya. Ẹvbo ni tie ori tama wẹ, I ma ọkpa ma ya eva ne ọ sunu na o. Wa brother, wẹ. Gbinọba. Gbinọba, u do tota ẹmwẹ ne ọ wa khian fun. Gbinọba, ẹrerhe uwẹ kue gba, ẹwẹ kue mu uwẹ. Na ye vbe owa na gu ẹre gbe. Ne uwa khian vbe obọ na, iran na su ma vbene iran ya miẹn vbe okhuo erha ẹre. Tota emwa ne unu bua wa. Ẹ gualọ vbene ọ ya gbinna gbinna ya ra, ne u miẹn na miẹn iran okhuo erha. U rre emwa na, iran khian vbe obọ ghi yeke miẹn okhuo erha. Wa rre emwa na khian fun. Deghẹ ne ọ tie mwẹ ne ọdiọn, I gha gbe obiẹ, I gha die iyeke uwa vbe odọ, uwẹ mwẹ, mwẹ, uwẹ yi. Ọni wẹ, u gbe mwẹ obi. Ọ wa ma, a gele kha wẹ a tan ya mwẹ wan, wẹ, ne u ye na, gie a gbe uẹ gbe. Gie a gbe uẹ gbe ne ekhue na mu. Ọ vbe da mwẹ nu, erriọ wa to ghe khian, twen, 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 twen. Ẹmwẹ ne uwẹ de kan, ọhọn ghe. Ọhọn ghe. Unu ẹn ne ọ yin na, zẹ vbe do a gbin ọdọ rẹ khian nọ. I wa ya rre ọdọ rẹ egbe vbe lele iwẹ khian, ne u zua vbe agbọn. A ghi mẹ vbọ, ẹdẹ gie gbe uẹ gbe rhunmwuda wẹ, ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe baba nọ, mẹ a kpa ya rre ọdọ. A fi lẹkua. A fi lẹkua, ma, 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 ma. Emwa ne iran sẹ wẹ di, ovbi ebi. Ya fi ọmọ da ọre ya zua vbe odọ. Ọni uwẹ. Ọhọn, ye wẹ wa ba si wẹ ne u wa khian fun. Ya kpa suẹ ẹbọ, ya kpa suẹ ẹbọ. Suẹ, iwẹ ya gi nu. Suẹ. A zua. Egbe ma. Ẹguia. Ẹn, wa gbọn vbe khin. Wa bu mwẹ a dee. Ọhọn oghe. Wa to, to, to. Ọ sẹ wẹ na gua wẹ. Uyinmwẹ dan. Wa hoho, avbe ne u hoho a na. Igho ne ọ ta vbe na ghe tissue, ọ vbe fo ra? Ẹ fo. Ah. Uwẹ wa miẹn ẹghẹ ya rriọ. Kakabọ. I ma vbe miẹn ẹghẹ ya rriọ lele uwẹ. I de o, I de o. Ọtẹn mwẹ ne kherhe ọ tie mwẹ na. Ọtẹn mwẹ ne kherhe ọ tie mwẹ na. Hello? Hello? Ẹhẹn, Koyọ. Vbọ ye na? Brother, dọmọ, sir. Dọmọ, brother, dọmọ. Ọ ye sẹ, sir. Vbene imẹ wu ẹguan na, ebiẹki ikhuo, egẹsi ya lẹga mẹ, mẹ ye vbe wo mwẹ egbe ye. Mẹ ghi die owa. Ẹ wo, vbe tama mwẹ wẹ egbe life ni ima na, na da yan feel ọgọ kua, na wẹ life ni ima, wẹ bi advice mẹ, na wa rre dia. Mẹ ghi die owa, imẹ, emwi ya nọ rre dian, emwi ya nọ wa rre dian fẹfẹfẹ. I ya i khian ne ya, I ya gie emwi. I khian ne ya, I ya gie emwi. Mẹ ghi die owa, wa rre odọ, Africa wa ye. Oh, brother, egbe life ni ma na, la, oh, brother. Wẹ ne ovbi advice mẹ ne ọ tuẹ ni kherhe. Wẹ, ọvbokhan wẹ khin, ma i ru odẹ rre, ẹmwẹ na mu owo wẹ khin, ma i ru odẹ rre. Brother, ẹ kha vbe guan vbe nian na na, wẹ ne nọ wan. Wẹ erha ima, wẹ erha ima ne kherhe nian. Ọkhọ mwẹ i tie, ọ vbe khọ mwẹ, I vbe tie. And then wa vbe miẹn call mwẹ wẹ, wẹ I vbe decide nẹ wẹ I ghi vbe tie uwa. Ọ ma sẹ vberriọ. Ah, ah, ọ ma sẹ vberriọ, brother, ọ ma sẹ vberriọ. Bye bye. Hello? Hello, brother? Ọnọba. Ee, mọ tie ruẹ. Wẹ wẹ ọkọ ọyuẹ ọkọ. I call you to order. Vbe a tie ruẹ ba to emwa nọ wẹ, vbe imẹ rre owa na to emwa, vbe I rrie owa na. Irẹn ọmọmọ okhe, ma, emwi ne ọ ma bẹghe ẹre ye. Ọ ya vbe tie ruẹ, khama wẹ owa na, emwi ne ọ na to emwa. Ọmọ na wise, ọmọ na wise. Ne a do miẹn wẹ emwi ne ọ khẹke, a do khian obọ, ra ivbi obọ, a do mu ne ovbi ọvbehe yuẹ. Emọ ne ọ sunu, emọ ne ọ sunu ye ya tọ. U na wa. Kọ wa ghẹ nẹ, iyuẹ ọ ka sunu na kọ, wẹ iyuẹ. Mẹ iyuẹ kpa wẹ ghẹ, ọ ma rre ebe okpia na, a nẹ mẹ ọwọ nẹ ebe okpia. Vbene mẹ ọwọ na nian, iran ọna na do miẹn uwẹ ne ọ kẹkẹ uwẹ ne a mu gie ovbi ọvbehe yuẹ, a mu nẹ, ghẹghẹ ne u do a otọ ẹka vberriọ, ena wẹ I gue atọ. Ọna, be wise. Ẹki ẹwẹ, I vbe tie iyuẹ gu iyuẹ guan, ẹki ẹwẹ, urhokpa ẹmwẹ ya fẹ yi, ẹkpọmọ ya fẹ gba kẹ wẹ a wa hua. Ẹ do na wẹ okhuo, okhuo tu vbe rriẹ. Okpera tọ, ọ na tọ si uwa khuẹ, ọ na uwa khuẹ nian. U lose. Ọ vbe be wise, ẹ vbe khama ruẹ vbe. Pao, ẹ gue. Epa, u te emwi ne ọ ta nian. Ẹ, ro wa sẹ. Wẹ sẹ. Advancement wa vbe not to you. Wẹ sẹ, baba. Mẹ khian te emwi ne uwẹ ta. Odẹ vbo, emwi ne uwẹ ta ni, wẹ te do lughe ovbi erha mwẹ wa. Wẹ te do lughe ovbi erha mwẹ wa. U mwẹ family wẹ vbe odọ. U gha nẹ bu iran ni gue. Ne u ya dọlọ wẹ, u ma te dọlọ wẹ, u do dọlọ erha mwẹ yi. Na wẹ pa. Yes, ẹbọ no kun yan. Wẹ family na, rhie egbe ọyìn vbọ la wo wo. Rhie egbe ọyìn vbọ. Ukpa rhie igue, ya dọlọ wa wẹ si rhie igue, u ke na dọlọ ghẹrẹ ji. Ẹmwẹ ne uwẹ ta ni mẹ i te ya wẹ emwi, because ẹmwẹ ne u ta ladian ne ọ rhie owa nọ. Bala khian. Gbinọba. Ehe, bọ ya vbe kẹtẹ ẹdẹ. Iran ọmọ na rhia nẹ, Gbinọba vbe kpa nẹ, vbene imẹ, I te vbe hia. Te ma biẹ, I no born. Emwi hia ne uwa. Ya ye lele ba wu ne emwi ya ne mẹ gba vbe ma. Emwi ya ne baba mẹ ya wa lu ehia. Ẹ ti gbe vbe wọ mẹ. Ọghe ne gbe mẹ, mẹ iran lu ẹ, ọ kpa nọ i do nọ ta. Chairman, very sorry, eh? Ina be sorry yi boy. Very sorry. Ina be sorry yi boy. Ẹ ti mẹ wa wa wa. Uwẹ wẹ vbene ọ ya diri na, eh? Even mẹ tobọ imẹ, I ma rhie a ta, eh? My chair, I'm sorry. Eh? Even, Ẹghẹ worry, even vbe Imose rre kha vbe mẹ wẹ irẹn vbe die side wẹ vbe dedan, imẹ na wẹ okay, mẹ a ya vbe rhie do, I vbe i tuọ wẹ. Zẹvbe wẹ. Wa ọ ye emwa yọn. Baba, iyẹn. Wẹ si eba, eba wẹ ọghẹ nẹ. E chairman mwẹ wẹ khin nian. E chairman mwẹ wẹ khin nian. E chairman mwẹ wẹ khin. Epa wẹ wan yọn. Ayọ wẹ. Wa ọ ye emwa yọn si eba. Epa, very sorry, eh. Wẹ, oghọghọ ne ọ rhie mẹ, oghọghọ ne ọ rhie mẹ ko na wẹ, ọkpa nọ ne ọ ghi do nọ mwẹ. Vbene igho na wa ya kan, erriọ a ya yọ. Wa gha rhie emwi, wa ya gha rhie emwi. Erriọ nọ. Ah, che, ọ ye ne iran kpẹ gogo. A ye kpẹ gogo vba re. La ghẹ ghe. Let me check. Let me check. Mister Ogie himself. Erriọ nọ. Wa rhie emwi, Ighodọ. Wa rhie emwi. Epa wu nẹ. Epa fobọ ẹmwẹ nẹ. Ọ fobọ ẹmwẹ. Inspector ma, imẹ na nọ wa kpẹ gogo na, mẹ ma dẹdẹ awọ ma nọ. A ni iran rre ba? I just tire o, dey Desmond nọ ma. Mister Ogie. Mister Desmond. Ah, wa dey say. Tire. Ọbọkhian, ọ ma, ọ da, ọ da, ọ da, ọ da. Ẹ tota mu mẹ ria. Ọ da, ọ da, ma ọ ye ma yọn. Ah, kọni mi o wẹ, o wẹ papa. Wẹ wa rre wa na wa gbẹlọ gọ with, what's your name? Ẹ papa ya. Wọ papa. Wọ yi. Ẹ papa, ya. Ẹ papa, ẹ papa. Ọ da no mo ye ma yọn. Ẹ de papa fobọ ẹ. Ọ papa wa fobọ ẹ ya ni mẹ. Ẹ bi ya wa ye bọ. Ẹ wọ ki bẹ yọ na. Wọ mẹ ta wẹ na ni. Ẹ na, ẹ na, ẹ na. Ẹ na mẹ jobọ nu wẹ ni. Ọ jẹ, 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 ẹ ma na, ẹ ma na, ẹ ma na. Mẹ sure wẹ ẹ ma na, ọ rre usun ọmwa ne ọ gbe pa. Wẹ guan. Ọ rre usun ọmwa ne ọ gbe pa. Wẹ guan. Ọ rre usun ọmwa ne ọ gbe pa. lie, because ma bẹ ya nọ wa wẹ kọ vbene a gbo degbe yi kẹkẹ. Which one be your own? It's okay. Why you talk that way, man? Che, I tama wẹ na wẹ emwa na, I ma ho ne iran bẹghe. No, we ain't gonna Desmond. No. Desmond. No, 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 no. Don't. This man supposed to be in sorrow at this time. Last week. Che, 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 I'm sorry. Che, che, che. Ni ka me, emwa na. I said, what this man at? What this man at? What proof of it? Ah, don't tell me. Don't tell me what I know. Emwa na is a devil. Is a devil. Is a devil. Hey, move, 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 move. Leave here. Don't mind that man. What's your problem? Don't mind that man. Che, a wẹ ghe o. Che, a wẹ ghe o. No, no, che, che, che. When was here? He carry the move. He carry the guan. Because now, I need to tell somebody how it goes. You understand the che? Eh? Che. Emani, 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 emani. Even ekenegbe na do a wẹ mẹ. De ti e do a bypass wẹ mẹ ma rẹn. Ma bẹghe owa ni, property ni wa wẹ gha discuss ni vbe Lekki. De ti iran sa fo wẹ mẹ ma rẹn. I don't know. Because wẹ ma bẹghe ọgbọgbọ, gbogbo a ṣe ni ewu, ma only school ni ẹsẹ. Desmond, Desmond is, aunty, mommy, wa rhie emwi, wa rhie emwi, wa rhie emwi, wa rhie emwi, wa rhie emwi. Wa rhie emwi. Wa rhie emwi. Sa. Dayo. Eni wọn ya kpe dan wẹ. Fe na ga. Ẹnu. Ọ wẹ irẹn fe. Ẹhẹn. Wẹ vbe ge ne ọ fe, ọ wẹ irẹn ga. Ma tie egbe ọmwa vberriọ. Ọkpa ne oselu. Ọkpa ne oselu nọ nia. So, ẹ vbe wẹ kpalọ ghe a khian. Ẹ wa wo, tie madam, ne u book VVIP. Ẹ nọ, everything, everything, everything ya, everything ya ma dẹ. Everything ya ma dẹ. Everything ya ma dẹ. Ọlọ, everything ya ma dẹ. They no born am well. Everything ya ma dẹ na. Spend the money. Let me just do this thing. No, who dey see? Epa phone boy mene. Hello? Ah, mama. How far? I hope Yes, sir. Mama, darling. Yes, sir. Yeah. Okay, okay, okay. Ah, check. You know what, Mose? Check. Away everywhere is clear. Away ni ya gbane. Away gbam. Away because eno ba wan wẹ. Ọ wu wẹ rre evba, ọ wẹ evba ni ọ ma khọe. Mọ wẹ. I know. That's my chair. Mister Ogie. That's my chair. Baba wa talk pẹ̀lú. Yes, sir. Talk my chair. Ọ fọ egbe. That's my leader. Ọ fọ egbe, ota no sa. Yes, so ẹ na wa vbe nọ o, ẹ na wa vbe nọ to. Mo ṣe rhie ni, a gha gbẹn rọ sẹ do gbẹn na ya yi. Yes, so. Yọ khuẹ. Erha wu nọ, ọ ma wu lele.